Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Tassa Qeqertarsuarmi arsaaffianippugut. Maannakkut immikkoortup aappaa aallartilerpoq, T-58. Sunera Upernavimmiit kiisalu Kaassassuk. Maniitsuminngaanneersoq unammineranni unammisut tamarmik marloriaqqapput. Taavalu aamma taarsiisimapput. Taarsiisimapput. John Carl Lyberth anisimavoq Gert Skiftilu iserluni. Massakkullu Rebbe Grim utimut Søren Thomassenimut attaanngooq aallaqqaataani isikkoqqilaassaaq suli isersimannginnami. Suu. Gert Skifte. Gert Skifte. Aamma taanna inuusuttuaraannguuvoq. Inuusuttunnguaq. Suu. Maniitsormi inuusuttunnguupput aamma. Suu, tassami gennemsnit taaleriaq 21 år. Suu, aamma siunissami uteriiginnaruni takkukkumaarput. Ilumut. Suu. Takkut T-58 arsaq ingerlappaa. Adam Krim. Petersenimik siulliuffigineqarluni. Philip Holmene. Philip Holm. Jo, Peter Petersen. Søren Thomassen siulliulluni. Aajuna utertippaa nummer 4-mut Paul Adamsenimut. Paul Adamsen illuatungaanut Timo Grimmimut. Timo Grimmi immikkoortoq siullermik marloraarnikuuvoq. Massakkullu Ernera Christensen. Periarfissarsiorpoq, taakkualu aamma arsaq tigumillu kisianni assammik patissimarpasikkamiuk. Patittoorpasikkamiuk. Patittoorpasikkamiuk. Aallariarnermini. Suu. Gert Skifte, taakku arsaaffimmi nalavoq. Atta inuusuttuaannguaq isertoq. Suu. Uggornaq. Kisianni tassa unamminermi ilaasarput aamma. Suu. Unammisartuuniaraanni, tunumut. Tassa arsaq aqunniarnerani, ilimiut naatsorsorniarnerani tunumut patittooramiuk. Suu. Maannakkut Jørgen Peter. Paul Adamsenimik arsaarneqarpoq. Taavalu massakkut T-58-ermiut periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmannimit siulliuffigineqangajalluinnarluni. Kisiannili aamma Søren Thomassen frisparkiliarpoq Philip Holmenimut. Massakkut Kaassassuk. Anføreriat. Aamma inuusuttunnguup teknikkerilluinnartoq. Suu. Naqqatigut Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann. Aamma uterteqqippaa Philip Holmenimut. Qutsiakkut saamiata tungaanut. Jørgen Jakob Petersenip siulliuffigingajalluinnarpai. Claus Egede, kisiannili Lars Ole Grimmimit siulliuffigineqareerpoq, kisianni Kaassassummiut tigoqqikkaat Philip Holmene. Philip Holmene pantilaaginnarlugu isuanut Gert Skiftemut. Gert Skiftep. Jørgen Peter Petersenip, Philip Holm. Tunniuteriaraa iluatsinngikkaat. Timo Grim. Søren Thomassenimut, Søren Thomassen, Markus Christensenimut. Qissiilluni Søren Thomassenimut. Tunniuteqqippaa. Ingerlavoq. Rebbe Grim arpatassinnaarpoq. KP-lu taakku arsaq paggappaat. Suu. Siulliuffigissavaat taama. Taamaalillutillu straffertussanngorput. T-58-ermiut. T-58-ermiut straffertussanngorput. Kaaleeraq Peter Lyberthip, KP-p. Kiisalu kinaana uani arriitsinnerani. Rebbe Grim. Rebbe Grimilu arsaq paggannerani. Tassa Timo Grim massakkut periarfissaqarpoq pingasoraarnissaminut. Suu, Timo Grimmi straffernialerpoq. Suu. Siulliit saamimminik isertittaramigit. Aap. Ila. Suu. Massakkut talerpimminik isertitseriassalluni piareerpoq. Timo Grim. Iserpoq. Iserteriarpaa, isertillugulumi tassa. Unamminermi uani pingajussaat isertitsivoq. Timo Krim. Nummer 5, Timo Krim. 10.58 siuarpoq. Tassa pisariaqanngilaq, unamminermi taamarsuaq nutsuunnissaq feltip iluani uani takuarput qanoq akeqarnersoq. Suu. Aamma Kaaleeraq Peter Lyberthip. Aamma ilinniutigissavaa, aamma manna ukioqqortorujussuanngilaq taanna. Suu, aamma mianersoqqussummik taassuma kingorna nutsuereernermut tunineqarpoq. Suu, massakkut Kaassassuk periarfissarsiorpoq. Claus Egede. Claus Egede. Jørgen Peter Petersenip. Søren Kreutzmann. Markus Christensen. Peter. Markus Christensen, yes, teknikkerippoq. Suu, kisianni Bruno Vindimik siulliuffigineqarlutik. Suu. Tunumut Jørgen Peter Petersenip kingumut KB-mut. Kaaleeraq Peter Lyberthip ingerlappaa, tunniuteriaraa iluatsinngikkaat. Ernera Christensen, Ernera Christensenip. Markus Christensen, ai, aamma. Feltip avateralaannguani, Bruno Vind, aamma frisparkiliorpoq. Tassa aqisillaqqittuni unamminerni siuliini takorikkatsitut. Aqisillaqqittut. Taakku isertitsinermi kinguneqarteqattaarpaat. Nallunnguup G-44-llu unamminerani kiisalu Kussak IT-79-illu unammineranni. Feltip avateralaannguani isertillaqqittuni. Aqisillaqqittuni peqarpoq aamma uani unamminermi aamma taamaassooq pinngitsoorani. Nummer 8. Søren Thomassen. Taakku aqitsinissaminut piareeqqavoq. Pissanganarpoq iserteriassanera imaluunniit qeqqanuussanera kisianni ilimanarpoq iserteriassagaa. Aammalumi iserteriarpaa kisianni målmandi Albert Lyberthimut ajornartorsiutaanngitsumik. Aamma sakkortuallaannginnami aqisaa. Aamma sakkortuallaannginnami suu. Naatsorsoruminarlunilu. Suu. Ernera Christensen arsaq toqqitikkami anisippaa. Aajuna arriisinnaanera ajornaruteqanngitsumik takusinnaavarput. Jaa. Målmandi eqqisseqqinnaarluni akoraa. Timut. Gert Skiftip. Siumut tunniuteriaraa iluatsinngikkaat, 10.58-ermiut siulliuffigivaat. Markus Christensen, Søren Thomassen. Markus Christensenip arsaq angumerisinnaanngilaa, taamaalilluni Kaassassap ilumut naluvissussanngorpoq. Aamma tusiapillalaarami. Aap. Suu. Soorluuna iluaalliulersimasoq aajuna. Suu. Tusiapillaarami. Aamma sukat uani immaqa naallertinnermini attaannguaq. Suu. Qanorluunniit arsaannermi aamma tamakku nalaanneqartuaannarnikuupput. Suu. Taama piniartut massakkut nummer 22 Jakob Petersen periarfissarsiorpoq. Jakob Petersen. Suli arsaq ingerlappaa saassussisarfimmi saamiata tungaani tunumut. Philip Holm. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Naam tassa arsaq. Paul Adamsen. Maanna Søren Kreutzmannimut. Kajunerisartulik arsuuteqattaarpoq, aqerujussuaqattaaraluaraa. Gert Skifte. Maannakkut arsaq ingerlappaa. Suli ingerlappaa. Kisianni 10.58-ikkunnik siulliuffigineqarluni. Kaju Svendsen tunniuteriakkani iluatsinngikkaa, kisiannili aamma 10.58-ikkut tigoqqippaat. Nummer 10, Markus Christensen. Aputsiaq Krim. Kisianni Søren Kreutzmannimit siulliuffigineqarput. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq qeqqanut Claus Egede. Nummer 36, Nick Petersen. Søren Kreutzmann. Ai, ai, Paul Adamsen teknikkigeqaluni eqqissiilluni qalullugu upakaatippaa unammisani. Suu. Kaassassummiu. Alutornarpoq. Ila. Unamminerup sukkassusaani salliullugu eqqissiivilluni. Jørgen Kreutzmann. Tunniuppaa. Petersen. Jørgen Peter Petersenip. Aap. Jørgen Kreutzmann allarunniaraa anisippaa Bruno Vindip. Indkast. Claus Egede. KP. Jørgen Kreutzmann. Jørgen Kreutzmann tunissarsiorpoq. Jørgen Petermut, Jørgen Peter Petersen. Jørgen Peter. Philip Holm. HB-mut Philip Holm. Kingili Philip Holm. Talerpiata tungaanut siumut tunniuteriaraa aniinnarpoq. Suu. Taamaalilluni T-58 ilumut naluussisussanngorpoq. Paul Adamsenimut, Paul Adamsen. Qummut qutsiakkut. Rebbe Grim, Rebbe Grim arpatassinneqarpoq. Ken Jørgen Kreutzmannimut, ajornartorsiutaanngilaq Bruno Wind, KP-mut, Claus Egede. Jørgen Kreutzmann. Jørgen Kreutzmann. Saamiata tungaanut. Kisiannili Jakob Petersenip angumerinngikkaa. Massakkut ilumut nalutsillutik piareerput. Erneera Christensen. Periarfissarsiorpoq Timo Grimmimut, Timo Grimmip utimulaa Paul Adamsenimut. Paul Adamsen. Maniitsormiut anisikkaat T-58-ikkut Arne Corneliussen. Paul Adamsenimoraluaraa Maniitsormiut Bruno Wind siulliuffigalugu aamma anisippaa. Ina Markus Christensen, naamik. Erneeraq Christensen ilumut naluussisussanngorpoq qutsiakkut. Paul Adamsen tuneriaraluaraa kisiannili arsaq aniinnarpoq, taamaalilluni Kaassassuk målsparkertussanngorlugu. Massakkut unammineq taamatut isikkoqartillugu Terianniaq 58 femminngorniussinnaavoq. Suu. Kiimmeqqaartut. Kiimmeqqaartut. Nunaqarfiit sisamat kattutereernerat kingorna. Timersoqatigiiffimmi ataatsimut. Aamma assammik arsaannermi takunikuuara GOG taamaattoq. Aap. Nunaqarfiit pingasut kattullutik. Aamma periarfissaavoq Kalaallit Nunaanni. Suu. Suu. Aamma taanna uani takusinnaavarput unammersuarnermi. Suu. Assut arsallaqqittoqarput. Assut arsallaqqittoqarput. Suu. Aamma imminut tatigigami, imminut uppeerpasikka aamma kiimmeqqaarlutik takutitserusunnassagamik qanorluunniit. Suu. Suu. Philip Holmene. Philip Holm. Jørgen Peter. Jørgen Peter sukkalluinnartumik. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmannimut, Søren Kreutzmann qeqqanut. Ai, aamma, aamma. Philip Holm. Maannakkut periarfissarujussuarmik pissarsingajappoq. Sulimi arsaq taaka feltip iluaniippoq kisianni. Markus Christensen. T-58-imik peerneqarluni taaka illuatungaani takunngilaa. Talerpiata tungaani kisimiilluinnartoq. Timo Grim, freeqqalluinnaraluarpoq illuatungaani. Rippi kisianni isigigamiuk. Suu. Suu. Jørgen Peter. Jørgen. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Jørgen Peter. Jørgen. Bruno Wind. Bruno Wind. Anlaakkaluarpoq kisianni taanna sioqqullugu. Frisparkiliorsimagami. Søren Kreutzmann frisparkiliorfigineqarsimagami. Ammangajakkaluarpaa dommeri fordelisimagaluaruni immaqa. Sikajaartuulaarunarami. Kisianni aamma kiserngorukkaluarami saassussiviit tungaanut. Aap. Suu. Massakkut Philip Holm. Qutsiakkut. Aammalumi. Oj, oj, oj. Måli napasueqquinnarlugu isertingajalluinnaqqissaarpaat. Uagut unammisut nuanneq. Suu. Taamani periarfissangaatsianik imminut tunisajor. Assorsuaq. Suu. Assorsuaq unammipput. Tassa periarfissarujorujussuarmik pissarsigaluarput. Nummer 11, Jørgen Peter. Peter. Aamma Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq iserteriarpaa isertillugulumi. Tassa Jørgen Kreutzmann. Suulut, Suulut Kreutzmann. Aa, Suulut. Suu. Suu. Isertitami aappassaat. Unammisut taama pingasoraartippai. Isertitami aappassaa. Minutsit 58. Aamma arriinnginnami Suulut Søren Kreutzmanni. Suu. Assorujussuaq arsalaqqikkami. Assut. Tunngugaluarluni. Aamma taamaattumik malitassaqarami. Aap. Suu, aamma Karl Kreutzmann qanga sukkasoorsuarnut ilaagami. Maani aamma anaanaat aamma taamaappoq. Aap. Suu. Maannakkut T-58 periarfissarsiorpoq. Taakku sukkasuumik. Timo Krim. Timo Krim. Ai, aamma. Pingasoraarnikuusoq kisianni tunuatigut eqquinnarlugu. Philip Holm periarfissarsioraluarpoq. Søren Thomassen aamma qeqqani assut arsarluarpoq. Suu. Akimmisitsilaattaalaavippai. Taakku Timo Gren periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut. Aammalumi Johannes Bach pissarsiaralugu. Suu. Pissanganarpoq Johannes Bachimik qanoq pisoqarumaarnersoq, Johannes Bach nalunartuaannarami. Suu. Massakkut aajuna arriillisinnerani Søren Kreutzmann målia takutinneqaqqippoq, assut torrallappaa. Suu. Imminut pissarsitilaariarluni. Massakkut minutsit 60-ingajaat ingerlaarneranni unammisut naligiipput taama pingasoqaqqallutik. Taakku saassussisarfimmi talerpiata tungaani qeqqanoorussallutik piareerput. Paul Adamsen. Qutsiakkut. Kenneth Moorman Albak. Timut ajornartorsiutaanngitsumut. Nicky Petersenip. Gert Skiftemut. Gert Skiftemut. Gert Skifte periarfissarsiorpoq. Philip Holm. Korpip. Bruno Vind. Kaaleeraq Peter Lyberthimut. Kaaleeraq Peter Lyberthip Jørgen Kreutzmannimut. Jørgen Kreutzmannip tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Paul Adamsen, Rebbe Grimmimoorpaa, periarfissarsiorput aammalumi tunilluataangajappaa. Tunilluataangajappaa, Kaaleeraq Peter Lyberthimit siulliuffigineqarlutik. Taamaalillutik T-58 ilummut naluussiussanngorput, taakku Ernera Christensen piareersarpoq. Suu. Anorsarasseqqittarpoq. Suu. Anora qasukkaameriarluni takkuteqqittarpoq. Massakkut sakkortungaatsiartumik qeqqanooriagaa. Kaassassummiut siulliuffigaat Jørgen Petermut, Jørgen Peter Petersen. Utimut. Nicky Petersen. Claus Egede. Claus Egede. Jørgen Kreutzmann. Sule Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Ken frisparkimik. Nummer 7. Frisparkiliorami Aputsiaq Grim, T-58. Frisparkertussanngorput. Tassa unammineq suli ammasupilussuuvoq. Suli 30 minutsit arsassapput. Suu. Dommerit siuttuutai immaqa ilanngullugu taamatut nalaanissooq. Ila. Sinnilaanngikkunikku. Suu. Suu, massakkut naligiinnerminni tassa Kaassassuk. Kaassassuk massakkut. Qeqqanunga kia siulliuffigissavaa. Søren Kreutzmann siulliuffigaluarpaa. T-58-ermiulli anisinneqartoq Søren Kreutzmann. Imaluunniit Bruno Vind ilummut nalutissooq, taakku arlaat, aap Bruno Vind ilummut nalutissooq. Qeqqanut, qutsiakkut. Ai, Ken linjevagteri taakku aalaterivoq. Suulut frisparkertussanngorpoq. Jesper Petersen, T-58 målmandia. Isumaqataanngilaq Søren Kreutzmann. Aap. Ken tassa dommeri linjevagteri aalajangereerput. Suu. Suu. Philip Holmen siulliuffigigaa, nummer 26, Aqqaluk Svendsen, arsamik ingerlatserujoorpoq. Suu. Aamma. Jørgen Peter. Illa kimmisinneqarluni Søren Kreutzmann. Suulup ala isertitami pingajussaat. Isertingajalluinnarpaa. Isertingajalluinnarpaa, periarfissarsingajalluinnaraluarpoq. Målmand qutsiakkut, qeqqa qaangaatsiarlugu, arsaaffiup pingajorarterutaata tungaanut, kisianni Jørgen Kreutzmannip ajornartorsiutiginngilaa. Aamma Paul Adamsenip Timo Grim tuningajaavippaa. Suu. Ernera Christensen isuatigut. Timo Grimimut. Timo Grim maannakkut periarfissarsiorpoq. Qeqqanut. Ai! Aammalumi! Ai, isertingajalluinnaqqissaarpaat. Tassa pinerliornermini isertiinnarsinnaagaluarlugu isertinngitsoq massakkut Søren Kreutzmann Suulut. Qeqqanut. Nicky Petersenimut, Nicky Petersenili arsaarneqarpoq. Ala Markus Christensen periarfissarsiornermut tunineqaraluarpoq, kisianni forsvari inissisimalluarnermini asseramiuk. Målmand pinerlioraa, Albert Lyberthip. Massakkut Kassassuup arsaq ingerlaterusaarpaa KP Jørgen Kreutzmann. Claus Egede. Claus Egede. Nummer 22 tunuartitsivoq Jakob Petersen. Aap. Jakob, aatsaannguaq kontraartaarnikuuvoq sukkasuumik. Massakkut tunuallalaarsimassaaq. Tunumut Claus Egedemut, Claus Egede periarfissarsiorpoq. Aana arriillisinnerani. Nicky Petersen. Qeqqanuunga uani iluatsingajavit. Målmandi imaattoq-uamiuk. Aammalu aqinerani kinguarsimasoq eqquinnarlugu. Suu. Tassa massakkut Jørgen periarfissarujorujussuarmik pissarsingajalluinnarpoq Gert Skifte, Kaassassiminngaanneersoq. Kisiannili kinguarsimasunut ajornartorsiutaanngitsumik. Maannakkut Kaassassuk periarfissarsioqqippoq. Saamiata tungaatigut Gert Skiftep Philip Holm tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumilli massakkut 10-issartik tiguaa talerpiata tungaatigut. Lars Ole Grimm. Qissiilluni ingerlarujoq. Qulaatigut Timo Grimm arpatassinnaavarput. Timo Grimm aamma teknikkittukasiugami ulorianartorsiortitsilaap. Suu. Taakani talerpiata tungaani. Suu. Aammalumi Søren Thomassen. Neqartoq. 10-issami siulliuffigineqarpoq. Aputsiaq Grimm qutsiakkut. Rippi Grimm arpatasseriarunaraluarpaa. Suu, Jørgen Kreutzmann siulliuffigalugu. Aamma. Tassa sukkasoorujussuarmik saassussipput kisiannili kinguarsimasuminnik 10-58. Aputsiaq Grimm avammut anisippaa. Taamaalilluni Kaassassuk immut nalussivoq. KB-mut, KB Lyberth. Kaaleeraq Peter Lyberthip qeqqanut Claus Egede. Claus Egede talerpiata tungaanut, saamiata tungaanut. Gert Skifte, Gert Skifte. Jørgen Peter arsaarneqarpoq. Saassusseriataarnissamut periarfissaq kisianni kingaallakkami nummer 10. Markus Christensen. Markus Christensen. Målsparkertussanngorpoq, minut 66 ingerlareerput, unammisut naligiipput, taama pingasoqaqqapput. Tassa immikkoortup aappaa taaffapajaa ingerlareerpoq. Suu. Naligiinnassagunik tassa Kaassassuk femminngorniuttussaassooq. Taava ajugaasariaqarput femminngorniukkusukkunik 10-58-ermiut. Suu. Pattaaralaannguaq tassa siuarsimapput. Suu. Angutinnikuullutilli. Massakkut 10-58 periarfissarsiorpoq. Kisianni arsaq angumerinngilaat arsaanivoq. Målspark. Jørgen Kreutzmann piareersarpoq. Philip Holmimut. KB-mut Kaaleeraq Peter Lyberth. Philip Holm Kaaleeraq Peter Lyberthimut uterteqqillugu. Maannakkut periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut qeqqanut. Jørgen Petermut. Suli Kreutzmannip qeqqanut Philip Holm. Nicky Petersenimut, Nicky Petersenip Gert Skifte. Gert Skifte. Gert Skifte periarfissarsioraluarpoq. Paul Adamsenimit taklerneqarpoq. Siulliuffigineqarluni. Suli arsaq pagganneqarpoq. Aammalumi 10-58-ermiut siulliuffigineqaraluartoq. Søren Kreutzmannimit arsaarneqarpoq. Søren Kreutzmann siumut Jakob Petersen arpatasseriaraluarpaa kisiannili 10-58 kinguarsimasuani siulliuffigineqarluni taaka Jakob Petersen periarfissarsiorpoq tunumut Nicky Petersen, Claus Egede iserteriaraluarpaa inissiinnarlugu kisianni kinguarsimasunut ajornartorsiutaanngitsumik massakkut Bruno Wind periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmann, Claus Egede, Philip Holm iserteriarpaa sakkortoorujussuarmik kisianni målit uniorlugit. Målsparkertussanngorput. 10-58. Jesper Petersen. Jesper Petersen tappika piareerpoq. Minutsit 68 ingerlareertut tamarmik pingasoraaqqapput. Qummut qutsiakkut Claus Egede siulliuffigigaa. Timo Grimm siulliuffigeqqikkaa. Markus Christensen Rebbe Grimmimut, Timo Grimmimoriaraluarnerani. Paatooqatigiikkaluarpoq, arpaannarsimasuuguni immaqa sioqqukkaluarpai. Suu. Suu, unikaallakkami. Ila. Suu. Massakkut Søren Kreutzmann. Qeqqanut Philip Holm, saamiata tungaanut. Gert Skifte. Gert Skifte periarfissarsiorpoq. Aammalumi suli ingerlallugu. Kennedy. Lars Ole Grimmimi asserluarneqarnermigut. Aajuna aamma arsaq toqqivaa. Suu, taaka. Aqqaluk Svendsen soorluli mianersoqqussummik tunineqarpoq, nummer 26, Aqqaluk Svendsen. Soorluuna. Tassami. Arsaq qisussaanngilaa aamma. Suu. Kiinaatigut eqqunnguatsiarpaa. Aap. Suu. Nummer 26. Aqqaluk Svendsen. Aqqaluk Svendsen. Aamma arsartut ukua piffigaluarpaat. Aamma taanna mianersoqqussummik tunineqassasoq. Aap. Taaka Lars Ole Grimm. Suu. Siumut aqitsinissaminnut piareersarpoq. Aappaluttumik tunisimasinnaagaluarpaa. Taama. Suu. Iliormat. Ila. Suu. Taanna pissuseq. Suu. Ajorami. Kennedy ajunngilaq-torma. Suu. Aalajangernerivaa. Suu. Maannakkut periarfissarsioraluarput. Paul Adamsen tunuani ajattaammat Gert Skiftemut, GSS taamaalilluni frisparkertussanngorput. Minutsit 70 ingerlareerput. Suu. GSS-immiut periarfissarsiorput, nummer 22, Jakob Petersen, Jakob Petersen. Ingerlappaa suli. Tunumut Claus Egedemut, Claus Egede. Jo Petermut, Claus. Jakob Petersen, KP-p siumut. Arpatasseeriarluni iluatsinngikkaa. Terianniarmiut siulliuffigineqartoq tunumut. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Taaka ilummut nalutsissalluni piareersarpoq. Nummer 22, Jakob Petersen, tunumut, Claus Egede, Nicky Petersen, Nicky Petersenip tunumukanneq KP-mut, Claus Kaleq Peter. Periarfissamik pissarsingajakkaluarpoq. Søren Thomassen, saamiata tungaanut, nummer 11, Arne Corneliussen, utertippaa Aputsiaq Grimmimut, Aputsiaq Grimm qutsingaatsiakkut, Rebbe Grimm, Rebbe Grimm timiminnut nukittuvoq. Suu, assut. Suu. Søren Grimm Aputsiaq Grimmimut, Søren Thomassen. Aputsiaq Grimm massakkut ingerlatserusaarluarluni paarinaaramiuk aamma arsaannaavaa, GSS-immiut ulorianarluinnartumik periarfissaqaleraluarput. Suu, GSS-immiut kisianni tassa eqqissivillutik arsarujoorleqqapput massakkut. Suu. Aamma nalunngilaat nalugikkunik. Suu. Nalugikkunik namminneq iserteriarpaa, nalugikkunik femminngorniuttussaallutik. Suu. Suu. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq avasingaatsiartumik, kisianni aamma måli qulaatingaatsiarpai. Massakkut T-58 Jesper Petersen. Målsparkerpoq. Qutsingaatsiakkut qeqqa qaangilaannguarlugu. Suu. Søren Thomassen. Erna Christensen. Paul Adamsen arpatassippaa. Aammalumi. Tunumut, Rebbe Grimmip. Tunniussaa. Kia! Ei. Kisianni linjevagteri taaka nappaavoq. Isertitsinngitsoorput offsidersimammat. Uani arriillisinnerani takussuarput. Kisianni tassa atortussaatinneqanngilaq. Isertitsigaluarnerat aamma uani. Aajuna arriillisinnaanera Rebbe Grimm aqisinerani. Attorneqaaq tassa nammineq isertitsisarfimminni isertikkaluarpaa. Suu. Kisianni tassa linjevagteri aalaterigami. Naluara taanna arsarnermut akulerteriaraluarnera. Taamatut naligiinerani kinguneqarnersoq. Attorneqanngilaq arsaq. Kisianni tassa Rebbe Grimm måleraluarpoq, kisianni dommeri aalajangerpaa atussanngitsoq. Suu. Linjedommeri nappaaneratigut offside. Suu. Massakkut assaa teknikkerit. Ai, aammalumi. Susoqanngitsoq dommeri nalunaarpoq. Suu. Timo Grimm aana kingullersanngorsimavoq. Suu. Pingasoraarnikoq. Aammalumi anisiinnarneqarpoq taaka nummer 7 nalavoq. Aqqaluk Svendsen siuarsimavoq. Aajuna. Nummer 26. Suu. Aputsiaq Krim. Taakku annersimagami. Arsaaffimmi niua qerat takujuppoq. Suu. Aajuna. Akeraata ikiorlugu annikkiartorpaa. Suu, KB. Suu. Naamik soorlu iseqqissinnaassasoq anisimalaareruni. Suu. Aana qiillassinga. Se anniarpoq. Suu. Aammalu taakku piareersartitsinnguatsiarput. Aap. Suu. Patsippaat. Søren Kreutzmannip tunumut. Timersortartarpalaartumik tunniuppaat. Timo Krim, Timo Jesper Petersenimut. Atagu isertitsigaluarnerat eqqaaqqissagutsigu tassa illit måleraluarpoq. Aap. Suu. Ajoqaaq atortinneranngitsoq kisianni tassa timersorneq taamaattarami. Taamaattarami dommeri takusaa allaavigisuaannartussaavugut. Suu. Sumiluunniit. Suu. Dommeri aalajangerneri. Suu. Massakkut T-58 periarfissarsiorpoq. Paul Adamsen isuanut Erna Christensen arpatassilluataalaat. Arpatassippaa sukkavoq assut. Suu. Aamma taaka angorinngitsuulaarpaa. Taamaalilluni Kaassassuk målsparkertussanngorpoq. Suu. Minutsit 75 ingerlaarneranni T-58 aammalu Kaassassuk taama pingasoraartik. Naligiittupilussuupput, tamarmik. Suu. Immikkut ulorianaqattaarpoq, arsarneq suli taamannak ingerlavoq, suu, nuannersupilussuupput. Suu. Jorsua Poulsen taaka linjevagteriusoq attaannguaq misilittagaqartoqigami immaqa nammineq aamma naatsorsorsimasinnaagaluarpaa susoqarnersoq. Suu. Suu. Tassa aalajangerpoq taamatut. Suu. Aammami immaqa utaqqisoq tungaanut arsaq ingerlagami. Suu. Suu. Aqeriarpasikkaluarlugu kisianni attunngiinnarpasikkami. Immaqa ila. Taanna isigalugu taamaalerpasikkami. Suu. Najunngilaq unammineq ingerlavoq. Maannakkut Jørgen Kreutzmann aqitsissalluni piareersarpoq, ilani oqaluppai piareersimaqullugit. Qummut. Kisiannili. Timo Krim Markus Christensenimut qutsiakkut arpatasseeriilluan nooriarunaraluaraa. Suu. Albert Lyberthimut ajornartorsiutaanngitsumik. Massakkut Jørgen arsaq ingerlanniaraluaraa. T-58-ermiunit siulliuffigineqarluni. Søren Thomassen, Aqqaluk Svendsen, Erna Christensen, Paul Adamsenimut, Paul Adamsen, Timo Krim arpatasseriaraluaraa, anaagga. Claus Egede. Ribbe Krimiun. Tunneri. Aammalumi tassa. Jørgen Peter periarfissarujussuarmik tunineqarpoq aammalumi. Ai! Isertinngitsoorpaa tassa periarfissarujussuarmik atorluanngitsoorpaa. Måli napasua saneqqutinngualaalaarlugu. Suu, kisiivimmi, isertitsinnittuulaarpoq. Kisimi malinneqarani, malinnittup ungasinngaatsiartut. Suu. Isertitseriaraluarpoq. Kisianni tassa isertinngitsoorpaa, Jørgen Peter taakaaniartorpoq. Aajuku Kaassassummiut pingasunik taarserpasilerput. Suu. Inuit pingasut ataatsit. Nummer 5, Bruno Wind anivoq. Taavalu 11 måleriaraluartoq. Suu. Aamma 36 aniartorpoq. Nummer 36. Suu. Isertut. Kisitsiseq ersinnginnami. Isertut ersinnginnami. Nummer 9. Nummer 9. Inuuteq Kreutzmann. Qutsiakkut Ribbe Krim arpatassinneqartoq asserneqarpoq Jørgen Kreutzmannimik. Jørgen Kreutzmann. KB Lyberth. Massakkullu aamma tunniuteriaraluarlugu Paul Adamsenip utimut aqinaartoorlugu avammut anisippaa, taamaalillutik Kaassassukkut ilummut naluussiussanngorlugit. Nummer 20 aamma iserpoq. Nikolaj Nielsen. Aap. Nikolaj Nielsen. Nummer 8. Aamma nummer 8. Soorlu. Taava. T-58 målmandiat Jesper Petersen arpatasseriaraluarpaat. Suu. Qutsiakkut. Jakob Petersen kinguarsimasunngortinneqarpoq. Aap, målmandiaq innerani attorneqarani arsaaniinnartoq massakkut assassukkut ilummut naluussilerput. KB. Søren Kreutzmannimooraluaraa kisiannili aamma T-58 periarnerlunnerani Søren Kreutzmann aallarussivoq. Aamma aana arpatassinnaavarput nummer 20, aamma nassatarinngitsuulaaraa. Lars Ole Krim siulliulluni arsaq tassarpaa aamma piiginnartariaqarlugu. Suu. Hans Ole Kleistilu paggakkamikku. Suu. Nummer 8, Hans Ole Kleist. Massakkut minutsit 80-ingajaat ingerlareerneranni unammineq naligiipput suli taama pingasoqaqqallutik. Aqagu pingasunngornermi Ulloq Frederikkiuvoq arsartoqassanngilaq. Suu. Aatsaat sisamanngorpat tallimaniit semifinale siulleq aallartikkumaarluni tassalu unammissapput B-67 aammalu G-44. Unammineq siullermi. Unamminerup aappaani arfineq-marlunut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aammalu IT-79 Nuummeersoq unammissallutik. Suu. Diskobugtimiu marluk, Nuummiullu holdit marluk. Tassa semifinalemi unammissapput. Aammalumi Hans Ole Kleist aamma sakkortoorujussuarmik aqisisartuugami taanna. Minutsit 80-issaanni. Minutsit 80-issaanni iseqqammertoq Hans Ole Kleist isertitsivoq. Kaassassuk siuartillugu. Tassa Hans Ole sakkortoorsuarmik aqisisarami. Aap. Inuusuttuaraallunili. Taanna ilisarnaatigilluartuuvaa qangaaniilli. Aap. Taamaattumik sungiusiarsuani isertitsinera takusaqarnikuullugu tupinnarujussuanngilaq sakkortoorsuugami. Suu. Suu. Kisianni tassa Kaassassuk siuarpoq. Maannakkut T-58 periarfissarsiorpoq. Aamma periarfissanik atorluarsinnaagunikkit. Aputsiaq Krim. Aputsiaq Krim. Utimut. Qeqqanut. Ai, KB. Periarfissarsingajalluinnaqqissaaraluarput. T-58 naligiilernissaminnut. Periarfissarujussuaq pissarsiarigajalluinnarpaat. Aammalumi qeqqanooriarnera immaqa KB angumerigamiuk. Suu. Tassa naqqatigut qeqqanooraluarpaa. Kaaleqa Peter utimut arpataarallartilluni angumerigamiuk. Suu. Suu. Massakkullu Paul Adamsen qeqqanoorivoq. Silataanut. Aamma målmandimut Albert Peter Lyberthimut ajornartorsiutaanngitsumik. Søren Thomassen. Søren Thomassen. Assut teknikkeripput taanna. Suu. Suu. Ernaaq Christensen. Timo Krim. Ernaaq Christensen, Kulumpanneran. Søren Kreutzmann, Kreutzmann. Siulliuffigalugu. Nummer 22, Jakob Petersen. Søren Kreutzmann. Aputsiaq Krim. Ui! Aana Markus Christensen, suli periarfissaarput. Aammalumi Markus! Tassa unammisut naligiilerput. Minutsit 83-issaanni. Markus Christensen. Isertitani siulleq isertillugu tamarmik naligiisilerpaat. Suu, uani aamma sukkanermut tunioraassimassagaluarpaa Kaassassuk kisianni taanna pinnginnami. Suu. Suu. Saassusseriataarnerminni Jakob Petersen pinerlioraa, målmand pinerlioraa. Isertippaat. Suli unammineq ammasumillussuuvoq. Ila, nuanni. Ullumikkut isertitsinerpassuit, nalinginnerpassuit ingerlapput. Aap. Suu, nuannerpoq assut. Aamma målerami nuannaarpoq qitittaasik ilisaraara taanna uanga. Kisianni oqarnianngilanga kia qitittaasigiga. Aap, nuannaartorisimassuaa. Ila. Suu. Tassa ilimanaq. Maannakkut aamma Aputsiaq Krim periarfissamik tunineqangajakkaarpoq, kisianni arsaq anisiinnarneqarpoq målmandip. Malugereeramiuk inoraa. Lyberthip. Taamaalillutik tassa ulammisut nalingipput, suli 6 minutsit dommerip sivitsuutaa ilanngukkaanni immaqa 8-9 minutsit suli. Ilaa. Qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Suu. Suu. 10-58 periarfissarsiorpoq. Taakku teknikkerilluinnarlutik. Suu. Alutornartumik arsarput. Ai. Markus Christensen, yes, teknikkeri. Suu, anginngilaq. Suu. Kisiannili teknikkerilluinnarluni. Suu. Taakku Gert Skifte ilumut nalussiniarluni piareersarpoq. Utimut Claus Egedemut. Claus Egede. Illuatungaanut Kaaleeraq Peter Lyberthimut. KP periarfissarsiorpoq. Mut Inuuteq Kreutzmann, Inuuteq Kreutzmann periarfissarsiorpoq, anillaappoq, aammalumi isertillugu. Inuuteq Kreutzmann isertippaa. Minutsit 85-issaanni. Tassa isertut kingulliit marluk, Hans Ole Kleist aamma Inuuteq Kreutzmann isertitsipput. Inuuteq angisoorsuulluni aamma sukkasoorsuugami. Suu. Suu. Allorassaajallakkami kinguarsimasut katakkamigit isertippaa. Maannakkut 10-58. Rebbe Krim utimut Søren Thomassenimut. Søren Thomassen eqqisseqqinnaarluni Lars Ole Krimimut. Lars Ole Krim, Timo Krimimut. Uterteqqillugu Lars Ole Krimimut. Timo Krim. Paul Adamsen. Aamma Paul Adamsen tunniunnerluttoraluarlugu ingerlaannaq tigoqqikkami utertippaa. Aajuna Hans Timo Ole Kleist. Søren Thomassen. Søren Thomassen. Gert Skifte. Hans Ole. Arpatasseriakkani iluatsinngilaa. Kisianni aamma Hans Olimik tigoqqinneqarpoq, aammalu arpatasseriaqqinninni iluatsinngilaa. Tassa inuttaa eqqoriaqattaarlunga arpatasseriaqattaaramiuk, immaqa uniulaarlugit aamma taama Inuuteq. Suu. Oqilatigisoq. Uniulaarlugit arpatassissinnaagaluaruniuk immaqa periarfissaruimik tunissagaluarpaa. Suu. Angitigaluni oqilaanngitsigisoq. 10-58 paarlaalerpoq, tassani nummer 26, Aqqaluk Svendsen, taarsertippoq. Iserlunilu normua takugukku paasissavara. Kina? Jens. Nummer 2, Jens Mørch. Jens Mørch. Iserluni. Qeqqanoorissallutik taakku saassussisarput talerpiata tungaanut qeqqanut. Kia siulliuffigissavaa målmandip. Målmandip. Albert Lyberthip ajornartorsiutiginagu. Philip Holm, Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmannip. Philip Holmimut. Aamma taakkua tunioraatillaqqippat marluullutik imminnut. Suu. Aamma isertitaa siulleq. Immikkoortoq siullermik isertippaa taanna tunioraatipallattaarnerminni imminnut. Nalunngippasipput. Suu. Suu, massakkut. Aajuna Timo Krim aallarussivoq. Timo Krim aallarussivoq. Rebbe Krimimut. Ai. Ai. Claus. Gert Skifte taakku orlutinneqarpoq. Suu. Aammalumi nalalluni. Paul Adamsenimit tacklerneqarami kisianni arsaq siulliuffigisimagamiuk. Dommeri siggannginnami. Arsaq paggakkamikku. Suu. Minutsit 88 ingerlareerput, maannakkumut 10-58 sisamaraaqqavoq, Kaassassuk tallimaraaqqasoq. Ullumikkut assut unamminerit målikaffiupput. Suu. Amerlapput. Målerpassuit. Suu. Unamminerit marluk. Naligiiffigingaatsiaq. Suu. Unamminerit pingasut. Unamminerit pingasut. Sisamat tamarmik. Aammalu ukua kingulliit pingasut naligiiffigingaatsiarlutik. Suu. Suu. Suli. Tassa massakkut taamatut inerneqassappat. Jesper Petersen qutsiakkut. Qulaassinnaavaat. Kisiannili målmandi Albert Lyberthip. Nummer 22, Jakob Petersen, Jakob Petersen. Inuuteq Kreutzmann. Inuuteq. Inuuteq Kreutzmannilu aamma uteriinnermini arsaq pissarsiarinnginnarpaa. Jesper Petersen siulliuffigalugu qutsingaatsiartoq qeqqa qaangilaarlugu. Claus Egede uani arsaq tutsittoornerani ilaminut ulorianartunngortingajappaa. Suu. Tassa arsaq tutsinneqartussaanngilaat tassani. Ilumut. Tamatigut siulliuffigineqartussaavoq. Tassa pingaarnerpaaq ulorianartunngortarami tamakku tuttut. Suu. Kisianni tassa Kaassassuk arsaq suli ingerlappaa. Aamma inuusoqigami Kaassassummiut takkutissaginnarsipput tamakku unammersuarnermut pingaaruteqartut. Massakkut sukkasuumik aamma Inuuteq Kreutzmann kisiannili. Timo Grim. Timo Grim arriitsuunngilaq aamma. Suu. Suu. Massakkut minutsit 90 ingerlareerput. Aqagu freerfiussuullu pingasunngorneq. Aatsaat sisamanngorpat. Semifinale ingerlanneqassallutik. Suu, tallimaniit ualikkut B-67 G-44 unammeqqaassallutik. B-67 Nuumminngaanneersut. Suu. Kiisalu G-44 Qeqertarsuarninngaanneersut unammissapput. Suu. Semifinale aappaani unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut kiisalu IT-79 Nuumminngaanneersut. Tassa Diskobugtermiut marluk, Nuummiullu holdit marluk unammissapput. Pissanganarpoq qanoq pisoqarumaassanersoq. Qanoq pisoqarumaassanersoq. Imaassinnaavoq Nuummiuinnaat finalertut imaluunniit Diskobugtermiuinnaat naluarput. Paarlattuanik suu. Suu. Nalunaqaaq tassa. Pissanganartua. Ilumut. Aamma holdit taakku sisamat holdeqatigiillaqqeqigamik arsallaqqeqalutillu. Suu. Suu. Massakkut periarfissarsiorput. Philip Holmene. Philip Holmenip aamma arpatassipallassimasinnaagaluarpaa. Inuuteq aatsaannguaq arpataartoq takoreerlugu. Arne Corneliussen. Corneliussen. Saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq kisiannili akeqqaminuinnaraluara Paul Adamsen tigumut utersaartoq. Markus Christensen arpatassinneqaraluarluni kisianni Kaassassumut målspark. 91 minutsit ingerlareerput. Maannakkut 91, 92 minutsingajaat. Tassa. Sivisuinnanngilaat dommeri siggangajalissaaq. Suu, aamma pisoqarujussuarnikuunngilaq. Unamminermi unitsitsinermi kingunilimmik. Suu. Suu. Maannakkut. Nummer 20. Nikolaj Nielsenip qeqqanoorikki iluatsinngilaa. Nikolaj Nielsen. Masoor Inuuteq Kreutzmannimooriarunaraluaramiuk iluatsinnagulu. Jens Mørch. Jens Mørch Arne Corneliussenimut. Arne Corneliussen utimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngikkaa kisiannili aamma Kaassassummiut anisikkaat. Jakob Petersenip aallaaruteriaraluarluni iluatsinngikkaa. 10-58. Kaassassummiut siulliuffigigaat Søren Kreutzmann. Qeqqanut. Nikolaj Nielsenimut. Nikolaj Nielsenimut, Nikolaj Nielsen. Søren Kreutzmann. Aamma Inuuteq, Inuuteq, aamma orlutinneqarpoq. Kisianni susoqanngilaq. Inuuteq sukkasoorujussuugami. Suu, sooqilaavoq. Assut. Unamminerlu naavoq. Taamaalilluni Kaassassuk tallimaraarluni. 10-58 sisamaraartoq. Kaassassuk taamaalilluni. Sukkasoorujussuarmik anillaakkaluarpoq. Suu, aana arriillisinnerani takusinnaavarput. Suu. Tassa unammersuarneq ullumikkut naavoq. Aallarniutaasumik unamminerit naggaserlugit unammisut. Suu. Naammassipput. Inissinniunnissaq tullinnguupput. Semifinale sisamanngorpat tallimaniit aammalu arfineq-marlunit. Tallimanut unammeqqaassapput B-67 Nuuk aammalu G-44 Qeqertarsuaq, arfineq-marlunullu unammissapput Nagdlunguit Ilulissani taavalu IT-79 Nuummeersut. Ullumi qujavugut, aallakaatitsinerlu KNR-imi nuupparput. Qujanaq. Qujanaq. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.